cyfleoedd arbennig i astudio yn Gymraeg fel rhan o rhai cyrsiau ym Mhrifysgol De Cymru fydd yn helpu di i baratoi ar gyfer gweithle dwyieithog. Bydd myfyrwyr sydd â sgiliau Cymraeg yn cael eu cofrestru yn awtomatig ar y modiwlau Cymraeg perthnasol ar eu cwrs. Bydd hyn yn rhoi cyfle i fyfyrwyr i gwrdd a gydweithio gyda'i cyd-fyfyrwyr sy'n siarad Cymraeg ac yn ei helpu i ddod yn rhan o gymuned Gymraeg bywiog y brifysgol. Bydd ein staff cyfeillgar ar gael i gefnogi myfyrwyr bob cam o'r ffordd. Os wyt ti'n poeni am dy sgiliau Cymraeg, dyn ni yma i gefnogi ac i ddweud bod y Gymraeg yn ddigon da. Os hoffet ti fwy o wybodaeth am hyn, neu os oes gyda ti unrhyw gwestiwn, cysyllta gyda ni drwy e-bost. Cofia, dal ati i ddefnyddio dy Gymraeg.